Hello, welcome back to my channel. Aji bi narukhi na ekta notun video ekta loi kena ase. Etu ki ase koile tu moikhan bosti manu khan karne bi bishi important ekta ase aru moikhan karne bi bishi labh hobo. Etu pa sai thakibi. Aru koa nisna moi laga family members khan kiman ase and then support kuri kena aha karne bishi thanks di ase aru narukhi kena hodai support thakibi. Aru kiman notun khan pra sai ase aru apni khan bi morom pra like kuribi, subscribe kuribi, share kuri dibi de. Aru kiman jin pra sai ase video bi skip nokuri na last tak sabi de morom pra. Thank you, Lord, for your blessing on me. You gave me your love, Lord, and a fire. So guys, moi etia lua pata khan apni ke olop dikhai dibo. Etu gahori para manu khan sob ke kam hobo. Aru ekta important ekta ase. Etu pata ase. Etu yangye khan koi. Etu yangye ase. Etu pata bi khilabo. Aru etu ase, etu pata ase, ongham. Aru etu bi khilabo. Aru moi etu khan sob yate lui kena etu khan thali ase de. Aru bi etu ase. Aru etu ke wailhang koi, etu wailhang ase. Aru etu toh, etu ki koi, etu najane. Hoile bi etu bi khilai, gahori kena, etu khan khilai le bishi bhal para khai. Aru etu duita bi eneka ase. Aru ekta pata etu ase. Aru etu khilai le bi bishi bhal para khai. Aru gahori bi mostu hoi, dangor hoi. Etu khan sob toh khilabole lagai ase etu khan. Aru moikhan najana khan bi aru naloi kena bi bishi ase. Etu jungle te ki ki pata khan ase etu khan sob toh gahori ke khilabole paribo. Etu khan khilabo, moikhan kinibole kam nai. Etu pata khan sob uthai kena anibo aru etu khilabo. Aru mokai khan khundi kena etu ke mix kurina khilabo. Moikhan dukan la weight khan nikini kene niju ki olai, kheti te ki ase, etu khan sob tu moikhan gahori ke khilai le toh bishi bhal hobo. Aru moikhan ke bi bishi dukan lagai nikini thaki na moikhan karne bi bishi safe ekta ase. Etu pa, etu pata khan bishi ase, hoile bi olop solop bi dikhai di ase. Aru kun manu khan, bosti manu khan hobi, gahori para khan ase, moikhan sob jungle la eneka bisai kena khilai le toh bishi dangor hoi jai, aru mostu hoi, aru tel bi bishi pai. Etu pa, etu khan bisai kena khai khilabole moikhan bi etu kosis kuribo de, gahori para khan karne etu koi ase. Etu ase, etu bi lok ase. Etu gahori ke khila jat ase etu. Etu khata khata tukra kurina kati kena aru etu bi patla patla kati kena etu sun te sukabo, suka piche te aru khundibo, khundi kene etu powder banai kena etu gahori dana ke thali kene etu khilabo. Etu khilai le toh bishi gahori bi jaldi mosto hoi jai, dangor hoi jai.